Kulay sa sempat teng haban update biang ban pentip kibun maha kiba comments kiba text kiba kli bede bat ki documents tekum kiba laj mara SI ki ong ba ki claim pat apply ya ka degree certificate tingi don tang bakshit te habede berkata ngamla banong ei tang ba haban laj bet ngatrai kan syai tang e kata te pila don kam bakshit bila pani ba pila pas te ya kata ka degree certificate ngatrai kin syai kin sai hadin ru ya kata te kidon nang tu kidon ke jeng hek ne tai flaban ai daw kun sha hi ban ai kata tang ba phi ban pas pada haswa kata ka ba phi apply ka post kain ada phi pas hadin de bisa ayu tengam tikna re ba phin yu da ki sha ban mare ru kumut ba hakapor interview te phin sha delete hi ya kata de nomor ba ka jeng pas jung phi ke de haswa ka advertisement ba phin mi advertisement te da phi pas haswa kata te long re de phi pas ndal ada advertisement te kata te kami habre nom yo ra te kata kawe te melelai kitu gibam don tangga certificate kumne ei te pidan kamak shit men pinsisha wa pila pas te ra kata late bed mar menta kala de ka sungi mara te pimla le isu te gini ko pas kas 9 jara kamak shit kas 9 penting na katu ra at kibak hidon ka bas certificate kita gibak hidon ra kita gibak hidon hi pimla le ere last moment da te kat bagi don ma pi pia ra kita hi select katu ka porba verify document ra kidur ra ke badon kambaro pinbiang baik ki yu tamba hab kono hab zerok ban original habra hapor bernaik mara dan kidon ki bakali biang te haga tu kapor ngala da banong ba hakapor ki penmi ya kalis ngala da penmi ba ngong ba kidon ki bala overage ndrei kimi hakavalid list te ngala da bang tu kapor bala da kini ki valid ki overage ki la ban yo balik mara te kemud ba ngala be ban shem ya kitu kerteng ba kinumla dalai lero ban sya ki lada ki yo marero kinum la ban sya ya lada ki poi mi list ne ayu tangba menta pada itu pada kinum yo admit card te namar ka thurmur mo ngamde re baben ba ka thurmur na po ka mengila polisi habe de kita kerteng te kitu ki bla de overage ngada betun kong ngada ai ka det ru ba kata tarik adu kata tarik la ban apply te namar ka por ka website ka accept be ki bla overage ru te kami kila polis por mi ka valid list ru kimi be kerteng te kinang mut ba kila yo ba jalan mara te tangba lara menta ki claim yo admit card te kala sure ba kadai ba fill overage te lada phi yo tang ka SI te yo tang SI ndrei ki artli ki post ABUB te kapeni ba phila overage lada phi yo tang ka SI te kata ka wei te haka haj hebde ba ka haj kidon ki bakali mo gon kali ki claim check na du ban kong should apply be complete te ndrei ka haj pre claim check te shwa phin lej mara kenang ba pinti kena ba finish reject na am te theu lupa ya haj jong la de kidon ikan thei ki kimpat tip ya haj la de ki wan kali te ka haj jong ikan thei gare shispa san pu ar centimeter ra theu ba te ki baduna ya kata phinom yo ra pila po shispa san po shispa sa khandai phinom yo ra phin sa delete ben markat kan ka shispa san pu ar kare jong ST category kishan rang kare shispa san punyo centimeter ra theu ba lada phi sujan kumno phi po shispa san punyo thik la shispa san pun point something te phaban le hi himla ara banti bakatu kasngi thau je kumno ro yo laga yo mtai le lan re da phila duna palat en shinrang chispa san pho ar phi po ispa san phulai te kamonto hi ban le te rada phi ya jan te persang hi ban le phinti bakata por yo na phimyo te kuma kata te shinrang kata la itu te kidon ruk bakali phanga UR category kan mau kan ga we ga UR category ka UR category kan mau ka hat ka dei be shispa andrup r centimeter rengkat bat ke h kwalong ya ke AB BDB khat pra do arpoi kita ma AB BDB khat pra do arpoi te ya ka SI bede ka dei arpoi do arpunyo snem mat ka hat long shispa andrup r te lada kine gi bahab ha ka H group bat ka hat pile bah pio rung ba ka UR category bat lada kiduna ki bale bharu pio red ru ka max rung ba ka UR category te phi nyakni ba ka UR category lada phimyo isu ka UR category kemut ba phindrung no ka SC ka ST category jong khasajantia ane garo phinyarung gupta nyakni kawai ni kita kan phila ban rung ka UR ne phira ban lada phimla bare ban poi ka UR category phindrung no ka kategori jong ki ST kategori khasajantia ne garo kategori nakata ikan mo itu ke pada ka UR kategori kin pe ka jingjrong te bat ya ka snem kasnem de mlong ben ada EBUDB ka phado arpoi lada de SI arpoi do arnyo mut umdere ban chim ya ka H relaxation bat ya ka han te mut hinrung ya ka UR kategori te lada piduna ma kru lada kiduna ki ba rong ka UR mut ba pinyo ba ya ka UR kategori
Datang kan lagi jumpa saya nak liang ka jonga, tulis jugan.